He pou hou, he aronga hou. Koirā tā te whānau o Waipareira i a rātou e pōhiri ana i tētahi kaitiaki hou mō tō rātou rōpū rangahau. I tae ake a Hānia Douglas ki tā rātou hui i te rā nei. Te pou tokomanawa i tū ai te whare tapawhā ka noho hei pou whirinaki mō Wairangahau. E ātawhiti ki ngā tūā. This particular role is really to provide guidance when it's required. Kua whakatūria e te peka rangahau o Waipareira tā rātou pou tuatahi ko tā Mason Durie. Ko ngā kai kei ōna ringa, ko āna pukenga rangahau me ngā taumaha i mahi ai ia hei kaitirotiro hinengaro. Yeah, my, my work over the, over the years has been largely um, helping people who are in distress or who have a disorder. Uh, and that's been important work and I've liked doing it. Um, but we're not making the progress through that approach only that we could make. Hei tā te ringa tohu tuarua o Wairangahau, a Tākuta Te Kani Kingi, he nui ngā hua o te rangahau, waihoki, e whakapono ana ia mā te ringa rangahau o tō rātou pou e eke anō ai ā rātou mahi. Hiahia ana mātou kia, kia whai ngā huarahi hei whakawhanake, hei whakapakari i te hauora hinengaro o ngāi tātou i te iwi Māori. Kāre mātou i hiahia ana ki te rangahautia te take mō te rangahau noa iho. Hiahia ana mātou kia whakamahi te rangahau kia whakaora ai, kia whakamana, kia whakapakari tā tātou hāpori. Hei tā Jury, he nui te whai wāhi atu o te ahurea o te tangata ki tōna hauora, he take me kaha ake te rangahau. I think mainstream health is moving towards that recognition and it's not just with um, Māori culture but with any cultures. Really need to know whether those programs make a difference or don't make a difference. If they're not making a difference, you need to know, well, what could be done better or should we just get out of the business altogether? Hei tā Tā Mason Durie, ka nui atu ngā hua o ā rātou mahi ki te whakahouhia te titiro ki te whakaora i te tangata, engari e whakapono ana ia kei runga tana rōpū i te ara tika. Hania Douglas, Te Karere.